Jotono no sari kaham. Chini Tiprasa rok tini ni date o kaham khe uansugwi naikhe, satokjagwi, thwngjagwi, teibo hanang penang khaijagwi tongo. Phiyaba o hasteni, o hani jara communal leaders, phatar hani phainai oro settle wngnai, CM, minister ni post o tongnai rok. Borokni intention Tiprasani against sob somoi no hamya. CPM wngthung, Congress wngthung, BJP wngthung. Borni intention sob somoi no Tiprasano swkmanani, sokmornani. Hai phano central government Tiprasano phiyoknani bagwi chatiyok tong hwnwi kok rwma bagwino, accord khaima bagwino chupchap kisa misa sojjo khai tong. Phiyaba o sojjo khai tongnani kaisa sima rekha kaisa tongo. Ang hai borok kono din sojjo khai tongmaya. Kwbangma borok tongo. Kwbangma borok tongo. Wansa rok bai, kubuni dopha rok bai thwngjakmano fight khaimaya. Phiyaba David Murasing ni against o fight khainani simino hopong sapong boroni samung. Nijeni borokno simino kisa misa hamya sawi kisa misa ni bagwi. Omo hai borok rok wngkha lachiya behiya. Maharaja no simino target khainai hamya sanani bagwi chatiyok tongnai, khiklaina bagwi chesta khai tongnai amorok hai borok, borok to dophani bagwi borni kuno kichisa phano borni kuno bwkha kwrwi hai se. Sudu borni khesne khesne. Jaga borni kok saliya. Tini o borok ni intention hamya. O intention hamya phano tini kwbangma borok post kisa position man thangkha hwnkhe no post gwnangni bagwi dophani bagwi sai maliya pho. Tiprasani bagwi kok sai maliya pho hinwi against simi khlai. Sab sa post gwnang khe sai maya hinwi bwkha tongna nango. Kwbangma borok post manwi sai wngwi mano, kwbangma borok MLA, MDC position tongma bai sai maya wng mano, kwbangma borok montri wngwi sai maya wng mano. Agini GMP neta rok o GMP post kwmajakna kiriwi kok saya wngwi tongwi mano. Kintu ang le sanai, ang khe bo khainai Tiprasa ni bagwi jodi kuno jaga kebengjak kha khe aboni bagwi sanai, fight bo khainai, choba khainai, choba khaino thwi thanai. Tei tinini bibinno jaga chakrini khetre, jemon JRBT bibinno jaga to khaikha no khaikha. Tinini o jaga o tabuk naiphidi, nini o jaga o kaisa nini physiotherapist ni je chakri, o jaga o bo 33% ST ni representation tongna nangmano. Susanto Chowdhury hai borok, tini Tinku Rai song hai borok, tini Manik Saha song hai borok, cabinet o decision nawi nai Tiprasano matro 17 jon naharkha, bad baki jotto kubuni dopha naharkha. Omo hai communally intention khlainai, rules no violation khainai je khai tongmani. Omoni birudde kok sanani nango. Jara MLA, MDC, EM, montri tongnai borok bo satung. Saimaya phano borok jodi saimaya hwnkha khe Maharaja to sanai ang bisas khaio sab sao. Ang to sanai, choba bo khainai. Tei 125 MLA rwnai rwnai hinwi thokai jodi par khainai Tipra Mothani uansuk hwnkhe ang David Murasing no sojjo khaiglak. Poriskar swkang saka tei kisa naisingwi tongo. Tei kisa naising tongo boroni tal bahana notongki baji. Jodi wngya khe Agartala ni simi Delhi jora dorkar nangkhe himnai, pedal march khainai, je orno Tiprasa nam tike batpari khai thokai hinwi nai sara duniya ni borok situng dorkar nangkha khe. Pressure create ma khainai. Phiyaba moidan yakarwi kharnani bagwi kono somoi ready kwrwi, onek borok hwnkhe moidan yakarwi kharnai. Bubagra bisas khaikha, Tiprasa rok bisas khaikha, aro tam dus tongba? Jara bisas gatok khainai boroni se dus. Bisas gatok no de loge rwnai, naki tabuk Tiprasa ni bai kisa phano chatiyogwi samung tangwi tongnai bono de loge rwnai, bo siddhanto nana nango. Tiprasa rok bo uansukna nango. Tiprasa ni bai kok to sai tongo, choba to khai tongo, chesta to khai tongo. Bono de hamya sanai, naki Tiprasani bagwi chesta se khaiya, Tiprasano swklwgwi sokomorna bagwi kebengwi kok kutni simi, kebengwi simi sana rwngnai. Obono de loge rwnai. Oro siddhanto rwna nango. Sei siddhanto mutabek Tiprasa rok uansuk tai kwlaio. Ar jara je neta rok sudu matro Tiprasa bai Tiprasa simingno, Tiprasa neta no simingno kisa misa chiginsa matter no twinai ongklok, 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 ongklok nangnai abo hai swi khe tong hai. Omo hai rok bai dopha yokya, amo rok no boycott ma khainai totally. Ar plus Tiprasa ni bagwi choba khainani bagwi hamesa tiyar ma tongnai. Ang tiyar tongo. Jesa phano je borok jesa phano sai tongthung, swi jesa phano swngwi tongthung, I don't care. Ang Tiprasa ni bagwi jeta khaina nangmani jotha somoyo khainai. Tei kitsa naising tongkha se, tei koyek din naising tongkho. Subida wngya hwnkhe ma sutinai hai se. Subida wngya hwnkhe action ma khainai, subida wngya hwnkhe dorkar nangkha khe jeta khlaina nangmani ma khlainai se. Ang tamo khlaiman abo to ang saimaya. Ani bising twi tamo mannai maya abono to ang guarantee rimaya. Tamo khe ani jototuku shokti tongsak, jototuku buddhi tongsak, jeta khlaina nangmani abono khlainai se. Hambai, aboni bagwino jeta tabuk je onnai khaijak tongmani abo birudde bachanani bagwi jagai jagai protek khetre no Tiprasano jotto angle tino Tiprasano swkmarnani, swklwknani samung tangjagwi tongo. Sei jagani theke yogwi phainani bagwi, sei jagani theke chini Tiprasano phiyogwi tubunani bagwi, ar chini Tiprasano defense khainani bagwi Bubagrani loge hamesa tongo. Ar Bubagra sob somoino jebar phano Tiprasani bagwino kok sanai tei ek kodom, 10 kodom agogwi jeta khaina nangmani choba khaina nangmani Tiprasani abo khainai. Tei o je tabuk je khai tongmani, o je chakri namani abono dikkar janogo. O je chakri namani Tiprasano simi 17 jona khainai. Omo hai khe je deprive khainani chesta khaimani abono ang dikkar janogo. Tei dakti dakti 125th amendment jodi kendro sorkar bill pass khaiya hwnkhe, omo chwng saniya borok se kok rwo, omo le khai risina hinwi nai. Norok je kok rwmani Tiprasa Accord no jodi baithang khaiya hwnkhe, omo hai batpari jodi khaikha hwnkhe, Tripura rajyo